Дала вайна цхьаллиг цхьа хӀумма ца дуьйцу, вайна цхьа хало я муха Дала вайна ма дуьйцу, вайна атта, вайна дика хилийта. Муьлхха Дала цхьа хӀара хӀума де а бахь, иза вайна дика долу дела. ХӀай ийман диллина нах, шу ма гӀойла герга ламазанна, сукара, шаьш дехха долуш. Хьалха къаьркъа мала мегаш хилла, амма иза шаьш къаьркъа а молий, цӀа-цӀа царна шаьш хӀун леладан хууш ца хилла, хӀунда аьлча къаьркъа мелча ша хӀун леладан ца хуу дела. Цу кепара цхьамма ламаз дечу хенахь цо сурат нийса ца дешна, нийса ца дешар совнах цо маьӀна хьарца даьккхина. Меттахь аят доьссина: «فهل أنتم منتهون», аьлла. ХӀинца шу совций аьлла, аьлча совца бохучу маьӀнехь. Цу кепара таханлерчу дийнахь дуьйна шуна малар мегаш дац шуна аьлла, Дала малар хьарам дина. Вахош йолу хӀума. ХӀинца цхьаболчара олу: «ХӀара иштта яций, хӀара вуьшта яций». Вахош йолу хӀума башхо яц. И хуьлийла кхоллуш хӀума, и хуьлийла тухуш хӀума, и хуьлийла молуш хӀума. Башхо яц, и хуьлийла я хьожа йоккхуш хӀума. Башхо яц. Нагахь санна хьо кхетам чуьра воккхуш вуй, цуьнан цӀе хӀуъа хилчий башхо яц. И хӀума ахь йиъча, хьо цо вахош вуй, и ю хьарам ерг. И хьарам ю, и мелча хьуна таӀзар долуш, аьлча 40 гӀаз йоху хьуна. Ӏибадат хьан къобал дац. Эцу кепара мел волу стаго, жазакаллаху хайран, мел волу стаго зуда йитча, зуда йитар лоруш дац, мел волу стаго зуда ялош, хӀаъ, со реза ву аьлча, иза цуьнан дола йолуш яц. Эцу кепара мел волу стаго я йохкар-эцар дац цуьнан къобал. ДоццӀаьрга цуьнан цхьаллиг царна хьукме вуьллуш вац иза. Ша мел чуьра васт валлалц. Иштта цу кепара цуьнан цхьа а тешалла дац къобал. Цуьнан хӀаъ, хӀаъ дац, цуьнан хӀан-хӀа, хӀан-хӀа дац тӀе лоцу шарӀо. Шен кепара иза дӀаваллалц. Цундела Дала боху меттахь, хӀара аят а, «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина аьлла долу аят, Ӏеламнаха боху, хӀара дуьххьара деана аят ду, хӀай ийман диллина болу нах аьлла, и дешанца деана долу хӀара аят, хӀара дуьххьара ду боху. والله أعلم. «وأنتم سكارى», шаьш дехха долуш. «حتى تعلموا ما تقولون», шаьш хиллалц хууш, кхеташ, шаьш дуьйцург хӀун ду. Вай ма-аллара, амма хӀара дешнаш дӀа а даьхьа, «فهل أنتم منتهون» аьлла, шу хӀинца совций аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа дукха мала мегаш долу дела, хӀоранна асхьабий шайн чохь а шорта дӀадиллина чагӀарш ма хиллийца, къаьркъанаш молуш. И аят доьшча, шу хӀинца совций аьлла, аят доьшча, цара иза дӀа а Ӏенош, догӀуш долу татол санна, охьаоьхуш дара боху церан урамашкахь. ХӀунда аьлча хӀорамма Далла цу минотанна муьтӀахь хуьлуш уьш, охьаӀенош хӀорамма шен-шен чохь дерг, уьш чийлашкахь дуккха а хилла уьш, и охьаӀенош татол доьду моттара боху, оццул дукха долуш иза. Массарна а цхьатерра хьакхаьчна. Аьлча, цо хӀун гойту аьлча, ийман диллина болу нах, хьал Дала хьарам дина ду аьлча, сиха цуьнах дӀахада, кийча хуьлий. ХӀунда? ХӀун гойту Дала хьуна хӀара хьарам дина ду бохуш, къамело хӀун гойту? Ахь и дахь, хьуна жоьжахати хир ю боху гойту цо. Уьш иштта кхеташ хилла цу хӀуманах. ХӀал Дала хьуна хьарам дина ду аьлча, ахь и дахь, хьуна къа хир ду. Ткъа хьан къа жоьжахати доьдуш ду. Амма хьан къа жоьжахати ца доьду, хьо арахь а витий. Хьо такхийна доьдуш ду и цу чу. Цу кепара асхьабаш муха кхеташ хилла хьуна аьлча, хӀал хьарам ду хьуна ма де аьлча, хӀан, ас и дӀа ца даккхахь, суна къа хир ду, къа хилча, и жоьжахати гӀур ду, цо со жоьжахати дакхавар ву, дера веза со гӀо дӀахада, олий, цара сиха дӀахедаш хилла. Эцу кепара, масала, хьиджаб тӀееанчу хенахь. Хьиджаб тӀейогӀу царна, аьлча хьиджаб дӀатӀе: «قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين», ахь алахьа, хьайн хӀусамнаношка а, хӀай Мухьаммад, хьайн йоӀаршка а, رضي الله عنهن. ТӀаккха, صلى الله عليه وسلم, иштта ийман диллина болчу нехан хӀусамнаношка а дӀаалахь, шайн догӀмаш дӀакъовла аьлла аят доьссина. Цхьа зуда хилла хьайогӀуш. Цунна и аят хезна, хезча, ша йолчу меттах ца яьлла иза. Шена уллехь йолчуьнга аьлла цо, йолчо ваша шена тилла цхьа хӀума яа аьлла. ВаллахӀи, шена и аят хезинчул тӀаьхьа цхьа ког боккхур ма бац ша, Делан омрана тӀера дӀайолуш. Масала, сиха едда чу йолу дӀакъовлаелча, масала, йолуш хир яра иза. Амма хӀан-хӀа, кхидӀа шена хезчул тӀаьхьа ког баккха ца лиъна цунна, шен дегӀ къевлина доцуш. Вукхо сиха хьаена цунна дӀакъовла хӀума а йина, кхидӀа къовла а елла йолуш яхна. Аьлча и аят хезинчул тӀаьхьа эццара кхидӀа дӀайоьдуш и муха хилла, хьиджаб йоьхна. ХӀунда аьлча кхерра уьш, кхидӀа ша боккхуш болу ког барий, хьиджаб йоцуш боккхуш бу, аьлча Дала хьиджаб тилла боху, цо и ца туьллуш боккхуш бу. Шена цуьнан Ӏазаб хиларна кхерабелла уьш. Уьш цу хенахь иштта чӀогӀа хилла. Дала ма де аьлла долу хӀума цара деш ца хилла, хӀунда аьлча царна цигахь Ӏазаб го. Дала де аьлла хӀума шайн ницкъ ма-бу деш хилла, хӀунда аьлча царна цигахь ниӀмат го эхартан. «Ва ла жунубан», иштта ламазан герга ма вайла шу шаьш жунуб долуш. Хуьлийла иза, иза лийчар тӀедожар ду, хуьлийла иза ша вуьшта жунуб хилла лийчар тӀедоьжна, я хӀусамненца хилла башхо яц. Доцца аьлча, цунна тӀе лийчар доьжнехь, ламазан герга ма вайла хьо боху Дала. «Илла Ӏабири сабилин хьатта тагӀтасилу», ша некъа ваьлла вацахь, шаьш лийччалц. Амма кхидӀа муха бу аьлча, хьо ламазан герга ма вайла, ламазан хьо герга ма вайла, хьайна тӀе лийчар тӀедоьжна далахь, хьо лийччалц, хьайна тӀе лийчар дӀадаккхалц. «Ва ин кунтум марда», амма нагахь санна шу цомгуш далахь, «ав Ӏала сафарин», я некъахь цхьаьна дӀаваьлла воьдуш ву хьо, «ав жаа ахьадун минкум минал гӀаит», я шен гӀуллакхана ваханехь иза, «ав ламастумун нисаа», я шу шайн хӀусамнаношах кхеттехь, «фалам таджиду маан», юханехь шайна тӀе лийчар дӀадаккха цӀано ян шуна хи ца карадой, амма хи ду, лело йиш яций? Хи ду, амма хьо цомгуш хиларна кхоьру хьо. Со лийчахь, сан цамгал алсам ер ю, эвсаре ер ю аьлла, зе хир ду аьлла хетий хьуна? ТӀаккха хьуна лийча мегар дац. Элчано муха аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш цхьаьна баханчу хенахь, цхьаьна тӀе лийчар доьжна, амма и лазийна хилла. ТӀаккха цигахь шена тӀе лийчар доьжна, ша хӀун дан деза аьлча? Лийча аьлла цара. Иштта тема дан мегар дацара ша аьлла. ХӀан, лийча аьлла. Цара лийчийтина и шен цамгарах хьарцахьа а яьлла, иза кхелхина цигахь. Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дӀахезна, цо аьлла: «Къаталахумуллаху къаталуху». Дала байийла уьш, вийкъа цара аьлла. Аьлча, таяммум дичхьана волуш вара иза. Амма цара и лийчийтина. «Яссиру ва ла туӀассиру». ХӀума атта хала ма де. Циге догӀуш ду иза. Цу кепара нагахь санна хьо цомгуш валахь, хи кхета йиш йоцуш, аьлла хуьлийла хьоьга, масала, я лоьро, хӀокху хенахь лийча ма лийцалахь. Я хьуна хьайна, хьайн хьал адаман, шен хьал адаман дика ма девзийца, делахь дика вац со, хӀинца лийчахь, цхьа кхин эрчавала там бу со цамгар тӀехь аьлла хьуна хетий? И тоьар ду Дала мукъалахь. Цу кепара хьайн таяммум дийр ду ахь. Ӏилмана и таяммум тӀехь тӀаккха Дала муха боху: «Фатаяммаму саӀидан таййиба». Аша таяммум дойла, таяммум ша муха догӀу аьлча, Ӏеламнаха цхьаболчара боху, масала, лийчар тӀедоьжна далахь, шиъ таяммум дан деза. Ткъа Ӏеламнаха эцна кепара цу тӀехь къовса а белла, хӀокху ламазан дан дезий цо таяммум аьлла. Амма гуттар а нийса дерг, валлаху аӀлам, масала, таяммум цхьаъ дан деза. И цхьа таяммум хьо дичхьана, хьан дан дезаш цхьаъ далахь, шиъ далахь, кхоъ далахь ламаз, масала, суннаташ, кхидерг, цхьана таяммумций дийр ду хьан цкъа далахь. Ша таяммум муха догӀу ахь, хьайна хьалха гуш долу хӀуманна тӀехь дийр ду ахь. Масала, хьайн пена тӀе а тухур ду ахь ши куьг, я латтана тӀе а тухур ду ахь, я куза тӀе а тухур ду ахь, я хьайна тӀе а тухур ду ахь. Хьо ченал а вуьзна, иштта хила везаш вац. Цхьамма, цхьана асхьабо шен иджтихӀад дина, амма нийса ца хилла цуьнан, шен лийчар тӀедоьжна, цо хӀун дина, ченал кирчина иза. Ченал керча оьшуш дац. Таяммум цу кепара муха догӀу аьлча, шен ши куьг иштта тухур ду цо, я латтана тӀе, я кузана тӀе, я пена тӀе. Юханехь и шен ши куьг нийса юьхь тӀе хьокхур ду цо. ТӀаккха аьтту куьг аьрру куьйга хьокхур ду цо, аьрруниг аьтточуьнца хьокхур ду цо. Цуьнан таяммум кхочуш хила аьлчи, шена тӀе лийчар тӀедоьжна валахь, лийчар тӀера даккха, ламаз эца ший и ниет долуш дийр ду цо иза. Амма лийчар тӀедоьжна воцуш, ламаз эцчхьана волуш валахь иза, Цомгуш ву и хи лело йиш йоцуш, я лело хи дац цунна. ТӀаккха цо и таяммум дийр ду, ас хӀинца ма-аллара. Иза АллахӀан къинхетамах боккха къинхетам бу. «فامسحوا بوجوهكم وأيديكم», боху Дала. Аша тӀаккха дуьххьара и ши куьг тухий, ас хӀинца ма-аллара, яххьаш тӀе хьокхур ду, тӀаьхьенехь ши куьг вовшах хьокхур ду аша. Веле хьо. ХӀунда аьлча лийчар тӀе доьжнехь, хиций лийча везаш ма вара. Амма хьуна хи дацахь, я хьо и лелийча цомгуш хир волуш валахь, цомгуш хир ву, ма леладе, хӀумма дац, ша хьуна къинтӀера волу, боху Дала. Ша хьуна хиций лийчар, хиций ламаз эцар тӀедиллина ду. Фарз дина. Хица ламаз ца эцча, хица ца лийча, хьуна тӀера долуш дац и шиъ. Амма хи лело аьтто бацахь, цомгуш ву, я лело хи дацахь, таяммум дичхьана вела, ша хьуна къинтӀера волуш ву хьуна, ша хьуна гечдеш ву хьуна, боху Дала. Иштта ву ша хьан Дела, хастам бе шена, боху ду иза.